Ar gwr bai Caerdydd i gyfeiriad y deilad y Senedd, mae cerflun heddwch ar gyfer tangnefedd yn y byd, sef delwedd o Sri Chinmoy, athro ysbrydol o Bengal, a gredai fod angen ymgyrraedd at heddwch mewnol cyn y gellid cael heddwch yn y byd. Dysgai bobl yn y gorllewin sut i fyfyrio a cheisio heddwch mewnol. Mae'r geiriau'r y cerflun yn datgan nid absenoldeb rhyfel yn unig yw heddwch. Presenoldeb dynamic ac egniol, cariad, cytgord ac undod yn nheulu'r byd yw heddwch.